Һандык, Ихнур һабағы. Сәлам, Ахнур. Шунан, дәрескә әҙерһеңме? Һандык был. Боронғо башҡорттарҙың берҙән-бер мобиль мебеле. Күсереп алып йөрөүгә уңайлы йорт яһазы. Уның эсендә ҡатын-ҡыҙҙар ғаиләнең бөтә байлығын, хазинаһын һаҡлаған. Һандык иң боронғо йорт яһаздарының береһе. Уны элек башҡорттар ат йә дөйә еренә бәйләп, йә арбаға тейәп, ҡышлауҙан йәйләүгә, йәйләүҙән ҡышлауға күсереп алып йөрөгән. Ағас таҡтанан эшләп, тимер, йөҙ, хатта алтын көмөш менән дә йөҙләгәндәр. Бай ғаиләләрҙең 50-ләп семәрле һандығы булған. Улар тирмә йәки йорт эсенең төп биҙәге булып торған. Һандыҡтың башына ҡатлап-ҡатлап юрған, мендәр өйөп ҡуйғандар. Уның өҫтөндә көндөҙ бәләкәй балалар серем иткән. Өйөлгән ҡараута аша ҡап уртанан сигелгән урын тартмаһы тартылған. Тасма, ырыу тамғалары сигеп биҙәлгән. Һандыҡтың тояғы, йөҙө, танауы һәм ҡолағы ла була. Бына ошо семәр һалынған алғы һыртын һандыҡтың йөҙө, йоҙаҡ ҡуя торған күгәнен танауы тиҙәр. Ә инде ике яҡ ситендәге йомро тотҡаларын һандыҡ ҡолағы тип йөрөтәләр. Һандыҡты ҡолағынан тотоп шылдыралар. Һандыҡ бирнәнең айырылғыһыҙ бер өлөшө. Бирнә ул ҡыҙ кешенең кейәүгә сыҡҡанда үҙе менән алып киткән байлығы. Һәр ҡыҙға махсус һандыҡ эшләтеп алғандар, һәм ул кейәүгә барғансы уны яйлап тултырған. Ҡыҙ һандығында ата-әсәһе бүләк иткән туҡымалар, нәҫелдән аманат булып күскән ҡиммәтле биҙәүестәр, сигеүле алъяпҡыстар һәм шаршауҙар, һуғылған балаҫтар, ҡорама түшәктәр һәм ҡаҙ мамығы тултырылған мендәр юрғандар, ҡыҙ үҙе һуғып алған киндер буҫтауҙар, йәш кәләштең буласаҡ ҡәйнештәренә тип-теккән янсыҡтары, буласаҡ улдарына әҙерләгән түбәтәйҙәре һаҡланған. Түбәтәй төрки халыҡтарының яратҡан баш кейеме. Башҡорт түбәтәйе башҡаларҙыҡынан үҙенең формаһы менән айырыла. Ул тирмәгә оҡшаған. Беҙҙең Нурбустан да түңәрәк тирмәгә оҡшаған бит. Һинең түбәтәйең дә шундай. Түбәтәй тигән һүҙ ҙә баштың түбәһе тигәндән килеп сыҡҡан. Түбәтәй баштың түбәһен генә ҡаплап торған баш кейеме. Һинең түбәтәйеңә өлтө-көрпөккә етмәй, Ахнур. Өлтөк тегеп ҡуйыр кәрәк. Башҡорттар борон-борондан ҡоштар донъяһын күктә урынлашҡан самрау илетеп йөрөткән. Ә һыу ҡоштарын Самрау батшаның ҡыҙҙары тигәндәр. Шуға ла ихатала ҡаҙ, өйрәк тотоу йортҡа ҡот алып килә тип һаналған. Көҙ көнө ҡаҙ өмәләре гөрләп үткән. Ә ҡышҡы тыныс кистәрҙә ҡаҙ ҡауырыйын һыҙырып, йомшаҡ ҡына мамығын юрған, мендәр эсенә тултырғандар. Ҡаҙ мамығын һыҙырғанда бәләкәй ҡыҙҙар мамыҡты танауына еткәнсе өйһә, ынйы ҡойола тип ышанғандар. Шуға ҡыҙҙар ҡауырһынды бик тырышып һыҙырған. Ә бына ҡаҙҙың ҡойроҡ төбөндә генә урынлашҡан өтөктө ҡаҙ өмәһе ваҡытында айырым йыйып барғандар. Йылҡылдап торған өлтөктө малайҙарҙың, ҡыҙҙарҙың түбәтәйҙәренә, таҡыяларына, кәпәстәренә һәм бишмәт камзулдарына биҙәк итеп баҫып теккәндәр. Өлтөклө түбәтәй кейгән сабыйға күҙ теймәй тип ышанғандар. Үҙҙәренә бирнә һандығы әҙерләгәндә, ҡыҙҙар буласаҡ улдары ҡанатлы булһын, тормошта үҙен ышаныслы тойһон тип теләктәр теләп, тыуасаҡ малайҙарына теккән түбәтәйҙәрҙе өлтөк өрпөкәйҙәр менән биҙәгән. Ҡыҙ кейәүгә сығып кәләш булғас, кейәүнең ҡусты, һеңлеләренә еңгәй булып китә. Йәш кәләш кейәүҙең ҡустыларын ҡәйнеш, һеңлеләрен бикәс тип атап йөрөтә. Ҡыҙҙар буласаҡ бикәстәренә бүләк итер өсөн бирнә һандыҡтарына төрлө йөҙөк, алҡа кеүек биҙәүестәр әҙерләп һала. Ә бына ҡәйнештәренә иһә янсыҡ сигә. Янсыҡ ул аҡса, ҡулъяулыҡ һәм башҡа ваҡ нәмәләрҙе һалып алып йөрөтөр өсөн тегелгән бәләкәй генә тоҡсай. Янсыҡтарҙың төрҙәре бик күп. Башҡорт халҡында борондан йәшәгән бер матур йола бар. Яуға киткән егеткә әсәһе йә һөйгән йәре эсенә иҫтәлекле берәй нәмә һалып янсыҡ тотторған. Хәрби хеҙмәттә йә һуғышта йөрөгән батырҙар өсөн
Янсыҡ тыуған яғының, яҡындарының бер иҫтәлеге булып торған. Уға ауыр саҡтарҙа көс өҫтәгән. Башҡорт халҡының арҙаҡлы шәхесе Зәки Вәлиди лә тыуған яғына ҡайталмай Төркиәлә йәшәгән һәм ҡасандыр үҙенә һөйөклө кәләше бүләк иткән янсыҡтан бер ҙә айырылмаған. Зәки Вәлиди шулай уҡ ғүмер буйы китаптарын һандыҡ эсендә һаҡлаған. Янсыҡ сигеп бирергә еңгәйем дә юҡ тиһеңме, Ахнур? Ярай, танауыңды төшөрмә. Уның ҡарауы беҙҙең Нурбостанда мөғжизә күп. Бына минең тылсымлы һандығым ғына ни тора. Унда Йыһандың бөтә бикәстәренә етерлек биҙәүестәр, барлыҡ ҡәйнештәренә етерлек янсыҡтар бар.